Kutumuzun içinden bir bu çıktı. Neymiş onun adı? Çamaşır makinesi. Oyuncak. Tamam. Şimdi elini bırakabilirsin öyle. Şimdi bunu kutuyu önce bunları göster. Bu neymiş? Ütü. Bu bir ütü. Kutunun içinden çıktı değil mi bunlar? Bu da ütü masası değil mi? Tamam. Evet. Sen söyle. Bu bir... Ütü masası. bu ne? Bu neymiş? Beni dinle. Bana bak. Bana bak. Bu neymiş? Ütü. Ve bir de bu çıktı. 3 tane değil mi? Tamam. Kutuyu kenara koyduk. Ütü. Şimdi Alperen çamaşır makinesinin nasıl çalıştığını gösterecek bize. Hadi oğlum nasıl çalışacak? Tornavidayı göster önce. Bu tornavidayla mı açıyorsun? Tamam şimdi aç. Vidasını aç. Çıktı. Şimdi vidası burada. Kaybolmayacak şekilde kalsın. Şimdi ne yapacağız? Pilleri mi takacağız? Evet. Aç kapağını. Kapağını aç. Pilleri tak. 3 adet pille çalışıyor. Göster pilleri. Büyük pillerle çalışıyordu. Büyük pillerle çalışıyor. Şimdi Büyük tak. pil. Tak. Aferin. Şimdi diğerini tak. Diğer tarafa. Böyle. Böyle takacaksın. Tak hadi. Şimdi bunu tak. Şimdi kapağını takabilirsin. İşte hazırdı. İşte hazır. Şimdi çalıştırıp deneyecek miyiz? Şöyle takacaksın. Tak bunu iyice. Ha? Aferin oğluma. Şimdi çevir. Tuşların nasıl çalışıyor onu göster. Çevir şöyle. Heh. Nasıl çalışıyor? Bu ses neydi? Bu ses neydi? Bitiş sesiydi değil mi? Bitiş sesi. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenin. Aferin oğluma.